Naina nini hatai kuchuk sakao no mwtai tongo. Mwtai bwkha bisingo bachajak. Mwtai nogo no mwtai tongo haiya. Chwng agi pori phuru Dula Mondir hwnwi kaisa kobita ma porio. Mondiro simi mwtaiya, bwkhao bo mwtai. Mwtai kwplai, kwplai kaisano line si kwbang. Line khe kwbang, kwplai khe khoroksano. Je biswas khainai, bono mano. Naina nini Bharat borsho o Uttar Pradesh ni kaisa khakjagwi kwtal rajyo wngmani Uttarakhand. Uttarakhand rajyo tabuk Bharat borsho o Bangla bai Dev Bhumi hwnjago. Orthat mwtairokni ha Uttarakhand. Tini yango Haryana, Punjab par wngwi thangnaino Himachal Pradesh, Himachal Pradesh bai yango Jammu Kashmir ni kaisa part Ladakh. Bwswk chuk Himachal Pradesh ni kaisa jaga Rohtang, Mahadev achaimani jaga, koi hajar feet kuchuk, oro se tabukbo pathor twi phatiwi twi phai tongo. Hwnkhe nai naimani Tripura haste o haino amtwi hatai hai jagao no mwtai tongo. Twrwk twrwk ang le kunu khabaiya. Kwbangma borok salangmani tongo. O holong, nwng mokol phiyokdi. O ama, mukumui tongnaima, nwng mokolo phiyokdi. O mukumui tongnai ama song, amtwi hai holong mwtai song, mwtai kotorrok, je dino mokol phiyoknai, o hani bwsa nwng ang mukti wngnai, o kaisa biswas narwkdi. Tini ang mokol kwchangna muchungo. Tripura rajyoni, Tripura rajyo AIDS Control Society, Sasthyo Doptorni under o borok samung khaio. Borok sara Tripura rajyo o joto district, joto mohokuma, joto block no guriwi research khaio. Bo block, bo subdivision bisi bahai kwrwi phekjaknai manwi nanai area. Sara Tripura o hwnkhe 100 jon siklarok bahai kwrwi yagara debara sului pheknairokni bising 100 o chini borok 97 jon, tai tin jon se buini bwsa. Boni bisingo mo Hejamara zone, alert zone, Mandai, alert zone, Jampuijala, alert, maratmok khai hamya. Tebo kirima singcha bising bising information phai tongo. Manipur o bahai. Tabuk chini somajo bwrwi siklarok 10 jona tongkhai, chwla sikla sat jona khai thangkha. Ratio mililiya. Kwbangma borok milok pok tongna naima hai rai tongmani jorao thebong ganthiya o konani simi naithok khai thebong ganthiya wngte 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 pok tong wngte wngte murmani jora rogo haino joriwi kalaima hai siklarok joriwi kalai tongkha. Bipodjonok. Boni bagwi chwng tabuk ma salainai, obono to bondo ma khainai no. Rajyo prashason, public, NGO, jotono chwng ma khainai. Tei kaisa thaisingo chini Honorable EM sama hai. Chini pahar bisingo orchestra wngma hai. Somotolo orchestra wng phano time binding tongo. 10ta jora, 11ta jora. Joto borokno somoyo amusing ma khlaio, ma tongthoklaio, munilaio, anondo ma khaio, kintu tamoni bagwi hopung. O melao phaitwi khorokbrwi, khorokba pocket hiliknai, kintu tai 90 jon borok pocket khali wngnai. Amtwi hai mela khaimani, amtwi hai tero, obo chini no khoti. Chwng bon digi bo mana harnai. Mela mo suru ter simiya. Chikon kotor baniya khainai rok. Borok bo baniya khainai. Baniya no asol. Agi okra chakra salamani tongo. Uttom grihosti. Je grihosti khainai, gristi khainai, obo khe uttom. Moddom hwnkhe chang sodagori. Bebsa banijyo khe moddom. Kormochari bondhurok kunu khata nangdi, nikristo hwnkhe sorkari kormochari hwnjago, songda bela tukai basa. Kaje sabolombon wngnani uchit. Hwnkhe amtwi hai Tripura hasteo kwbangma Unakoti mwtai bo jagao tong, Boromura hatai kotoro kwbangma chini amtwi mwtai tongo. Norok biswas ta rwdi, jani jani lama twi mokol phiyokmani jora hwnkhe kubuino chwng mukti no wngnai. Khoroksa tongthogo, tei khoroksa samaya hamaya kok, okra rok hwnkhe takhalai ter manjakma hai, khali ter manjak thung hwnwi phainai samai hamaya kok, keboni kopalo swijak kwrwi. Borok achaima se date of, mane bini birth date tongo, mane achaimani bar tongo, kintu thwimani bar kwrwi. Haiphano sabdan khai tongkha khai chwng tamle bono kwbangma bipod theke mukti wngo. Tei kaisa ang chini siklarokno kok kwchangna muchungo, helmet thupya. Traffic police, rajyo prosason lama lama kasowi chini siklarokno helmet thupdi, helmet thupdi hinwi jobordosti khai helmet ma thupru. Are sikla, helmet thupdi hinmani nwng thangdi hwnwi si sao. Borokni bokhorokno asol, mo bokhorok thangkhai paikha, yak koso phano thangwi tongmano, yakung koso phano thangwi tongmano, helmet thumma bai yak rok thangya, yakung rok thangya, helmet thumma bai nini bwsak khaksa rokha wngya, bokhorokno rokha khaidi hinwi sao. Chini borokni bisingo bisi obo je intention hamtaya, sringkhola o ma tongnai, niti riti o ma tongnai, okra chakrani kok khwnai ma tongnai, obo kunu rajniti moncho ya. Ang mo amchaini mela committee ni joto executive members rokno, mo amchaini lukurokno, Bharat Chaudhary Village Committee ni chini tabuk samung tang tongnai borom gwnang social activist rokno ang kok kwchangna muchungo, naithok khaiwi kwbangma bipod apod phaimano, o digi chwng khel ma khainai. Nwng uansukmani, ang uansukmani, obo ek wngya phano wngmano, kintu okrarok chwng kisa nahorwi no ma tongnai. Boni bagwi bwswk bosor romwi o mela mo ter wngkha, obo kebo hisab narwk maya, mo kintu gotona soitto. Chethuang, bumtwi khe chethuang wngkha, Raima Saimani kothoma. Buta bai bahanokno kaina hwnwi bahanok kaijakna gosi liya. Chethuang saka kawi gan rwchapmang rwchapmang kethwang khalangmani. Obo sadharon kok ya, obo luk gathaya, mo bastob. Thik todrup, oro sama bo haino wngna. Khoroksa borok bai sajakmani, nwng mwsa bai wari thwijakna tongo hwnwi sajakmani. Khoroksa ochai kotor bai chini tei khoroksa borok biswas khaiya. Ang da mwsa bai wajagwi thwinai hwnwi o mwsa bai wajagwi thwinai borok kagoj kuphur nawi, pencil nawi, mwsa akhuk tong hwnkha. Mwsani bokhorok ahai, mwsani mokol amtwi, mwsani yakung kobori hai, yasku hai, khitung hai, rong hai hwnwi kagojo, kagoj kotoro bo mwsa akhugwi tongmani. O sompurno mwsa wngkha, mokol rwkha, khunju rwkha, bukung rwkha, bukhuk rwkha, buwa rwkha, kagojni mwsa se o borokno bachaui wari chasio. Abo bo kahini. Jai hok, chwng bhokto pran borok, jesi digi phano thangdi, khub khabai chwng jani jani dormono naithok khlaiwi palon khaina naio. Chwng Tiprasa jat khub serious jat si, chwng kechengya, kwplai jat si, choba khlaibo chwng kwplai, chwng Khotriyo bongso, Khotriyo bongsorok juddo hariya, Khotriyo bongsorok sob somoi juddo khainairok, Khotriyo bongsorok sob somoi bwskango aguknairok. Sudhumatro Khotriyo bongsoni senarokno thik thik khai khoroksa kaham senapoti bono guide ma khainai. Tabuk Khotriyo bongsono, Tripurani Tiprasano khoroksa borok chwngno netritwo rwi tongo, guide khai tongo. Chwngno kok phwrwngwi tongo, bini kok bai chini Khotriyo bongsorok je senarok samung khai tongo, obo tini abo khwna 100% success wngnai, kisa ma naisingnai. Ani yaphao kom wngkha, rajniti khomota kom wngkha, ani yaphao rang puisa kom wngkha, chwng buini sai songkhao kom wngphano uanani kwrwi. Kaisa kiphilwi manphinai, ma naisingnai. Aswk nong sito.